Maya pabengi po ning Diyos kaya katamo. Yabe tala po kaniting misa ing kapasalamatan dading makatuki. Josepina Ricaport, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Marges family, Jimenez family, Mason family, Corazon Maglaki, Grace Sembrano, Gina Yumul and family, Irene Villanueva and family. Antimurin po din kayadwanan dading makatuki. Josepina Ricaport, Chema Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Martina Elaine de las Salas, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Oscar Manalili and family, Richard and Chona Yumul and family, Shara Lane Passion, Christian John Libu, Glenn Sarmiento, Corazon Salde and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Pauline Ann Manansala, Ryan Teng Kaladyaw, Irene Kaladyaw, Margie Lacson, Fernandez family, Kaladyaw family, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda and family, Joel and Rowena Coronel, Gulin and Aiden Coronel, Emmanuel Barrios, Chris and Leah Jacobi, Aldrin and Rizalean Granda, Dil, April Joy and Joan Arcebido, Olive Mercado and family, Roger Vergara, Angelica Joyce Canlas, Marites Ann Nicole, Luigi Tipay, Irene Villanueva, Jen and Enrico Lucas, Joran Villanueva, Jolan and Jelvin Villanueva, ang Popoy Safety Travel ng Leon Grande, Dil April Joy Joan Arcebido. Panalain tala po ni Malagwang Kapaldananda di Lady Lindu, Wilfredo Muñoz, Lala Pison, Mili Mimpes, Lolita Cano Punsalan, Elizabeth Flores, Virgilio Pangilinan, panalain tala po di Macbeth Torno, Marian Nelbido, Ronald Parule. Yabe tala rin po ding Maldang Kaladwa, lalong-lalong na di Yuloyo Antonio Jr., Vicky Manalili, Leonor Morales Ison, Jesus Ricaport, Ramon Ricaport Jr., Ramon Ricaport Sr., Purificacion Ricaport, Jose and Candelario Jose, Adeline Ricaport, Monsignor Norberto Coronel, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Arlene Bunag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Usta de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Rupo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avidaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatanya Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avidaño, Amanda Saguban, Marieta Avidaño, Vincent Benavista, Alberto Pasion, Elvira Dizon, Josie De Ocera, Tito Saldi, Isidro Vicente, Patrick Ones de Guzman, Restituto Zapanta Jr., Rene Zapanta, Aurelia Zapanta, Benji Crisostomo Fortunato Lacson, Danilo Gregorio, Pasita Gregorio, Epifanio Gregorio, Carlo Berriño, Rolando Bartolome, Jose Buhay, Victoria Torres, Fortunato Torres, Micaela Marcos, Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Enorosa and Corazon Paras, Brigido Corazon Ocampo, Francisco Tipay, Godofredo Emma Jane Castro, Delia Alicante, Patricia Pablito Almacao. At panalain tala po ding Maldang Kaladwa, lalo-lalong natin ang mangailang kingkayang pakalulong. Ing magmisa tamo po ngayon, niyapin po i Revendro Padre Romer Tubo. Talak at tap.
Sunting ng tangalan, ning daratan king lagyu, ning haring kabunukan. King lagyu ning ipampo ning anak, kampo ning Espiritu Santo, Amen. ing ginuman at iliya, kaya kayo, At kaya kaan timurin. pauli ning pami pabayata mo king bieta king panalangin, si Shantalang ngeni ring kekatamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Yakasta ngening miyagnanagnaning kapanisyan, magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tuto. At kaya kayo kapatad, uling may kasalok bina, king isip amanot dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uliniting panagapong Santa Mariang Kapilanman Birhen, karin sa blang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko king Diyos aginutam. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, king pamamalita ning anghel, akilalaming pamikatawa ng taong Yesu Kristong anak mo. Katman mo sana ring pusumi king lugod mo, banalang-alang king pamamilataning Nuana Birhen Maria, apangaintuliran ming nabangnan ing ligaya ning pamanyubling niye, uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, ning ginuming Yesu Kristong anak mo, Ama bibi at magari, kambemo at ning Espiritu Santo, metong mo king Pangadios, manggaman king alang-angga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ring dapat ding apostol. Kay bat ning pamaytas na banwang Yesus, migbalik la Jerusalem ding apostol. Ibat king bundok ding Olibo, ayatin mo hanggang metong nga kilometro karayo king syudad. Sukad lakaran ning Aldo Sabat. Inyang miras laking syudad, tinaglos lang menik ketang kwartong karelang pitotoknangan. I Pedro, I Juan, I Santiago, I Andres, I Felipe, I Tomas, I Bartolome, I Mateo, I Santiago ay anak ng Alfeo, I Simon ay aktivista, at I Judas ay anak ng Santiago. Maralas lang mititipon bang miyabe-abe manalangin, kambering babayi, I Maria ay ima ng Yesus at ding kapatad na. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Mipuriya ing lagyuning Ginoo, king kapilan paman. May puriya ing lagyuning Ginoo,
king kapilan paman. Ikayong talasuyo ning Ginoo, puryanye ingkayang lagyo. Manano na sanang ing lagyo ning Ginoo, yang puryandangeni, at king kapilan paman. Mipuriya ing lagyuning Ginoo, king kapilan paman. Manibat king aslaganing aldo, ang gana king albugana, ing lagyo ning Ginoo, puryanya. Ing Ginoo mag-ariya, karing sablang bansa, lalagpus king banwa, ing kayang ligaya. Mipuriya ing lagyuning Ginoo, king kapilan paman. Nino ing kawangis ning Ginong kekatamong Diyos, ang makaluklok king trono, karin king banwang matas. Dapot, karin ketang kayang kabilyan, tatandoya, banbanwa at yato, akit na. Mipuriya ing lagyuning Ginoo, king kapilan paman. King pangapase ring kalulu king gabun, kaya lang babangon. Tatasnongan, ding atyu king malukang kabilyan, at karing prinsipi, ning balen na. Mipuriya ing lagyuning Ginoo, king kapilan paman. Parang nantaya pong ing maya pabalita. Mapalad ka, O Birhen Maria, uling peniwalan mo, kinging pengako na kaya kaning Ginoo, mipal tutu. Ing Ginoo manatiliya, kaya kayo, At kekan timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Inyang kanam na ng bulan, Elizabeth, tinubod ni ning Diyos, ing Anghel Gabriel, karin Nazaret, ing metong karing balen ning Galilea. At inyang balita para king metong ababaing makapangakong kasal, king metong alalaking milagwan Jose, ay ba't king lahi ng ngaring David. Maria, ing lagyo ning babae. Di natang yakeya ing anghel at ngana, ing kapayapan manatili keka, ing Ginoo at tsukeka, at pepanwana na kang emunano. Tutuyang melingas-ngas alob i Maria, uli na niting amanong sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung nano ing kabalduga na niti. Nga na kaya ning anghel, Maria, eka mitatakutan, ulinging Diyos, meging malam yalob keka. Milamnan ka at ibayit be, ing metong ayan na kalalaki, at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangalya at mayawos siyang anak ning kakatas-katasan a Diyos. Gawa ning ari ning Ginong Diyos antimo i David a pipumpunana. Yang maging ari ring lahi ng Jacob king sablang panahon. Ating kayaryana, eya mapupos kapilanman. Nga nang sinabing Maria king anghel, makananong mapalyari iti kabang ako metong kong dalaga. Pekibat ning anghel, ing Espiritu Santo datang yakeka, at ing upaya ning Diyos lilungan na ka. Uli na niti, ing banal amibait keka, mayaw siyang anak ning Diyos. Lawen may Elizabeth, a kamag-anak mo, sasabihan da ring tao king ene mga anak.
Dapot ngeni kanam na agyamang matwane, uling alang bage, ena apapalyarian ning Dios. Nyo'y ngalipa ning Ginoo nga ng Maria, malyari kabod kanako itingging kasmong amano, at likwane ning anghel. Ingmayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Maya pa bengi po kay kayungan. Good evening po. Hello. Kumusta po kayo? Mabuti po. Sa Facebook po, no, marami silang online na product. Kanina po, may nakita ako parang sandals na shoes. Gusto ko para maiba naman yung mga sinusuot ko pag nagmimisa. Nag-chat ako, HM. Tapos, nagbigay sila ng mga info. Then, nagtanong ako, paano po ba i-deliver? Sumagot siya. Then, totoo po bang leather? Sumagot na naman. Kasi po kapag bibili ka ng isang product, mas maganda alam mo yung info tungkol doon sa product na iyon. Para maengganyo kang bumili. Hindi ka naman kaagad-agad na bumibili kung hindi mo alam kung anong klaseng gawa. So inaalam mo muna kung ano ang info tungkol sa binibili mo. Sa Ebanghelyo po, ang Anghel Gabriel ay bumisita sa mahal na Birheng Maria. Nagdadala siya ng balita. At ang balitang iyon, na ang mahal na Birheng Maria ay magdadalang tao. Pero si Maria, paano mangyayari sa kanya iyon? Wala siyang asawa. Paano siya magkakaroon ng anak? So ang Anghel Gabriel, ang mensahe ng Diyos na kanyang dinadala, sinabi niya kung sino ang isisilang. Kung ano ang mangyayari sa kanya. Kung ano ang itatawag sa kanya. At kung paano mangyayari sa mahal na Birhen ang pagbubuntis. So ang Anghel Gabriel, sinabi niya lahat ng info tungkol sa isisilang ni Maria. At ang sagot ni Maria, alipin ako ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ang iyong sinabi. Tinanggap ni Maria. Nag-yes siya sa mga ipinahayag ng anghel sa kanya. Mga kapatid, ngayong araw na ito, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng mahal na Birheng Maria ng Santo Rosario. Mahal na Birheng Maria ng Santo Rosario. Sa ibinalita ng anghel at sa mga misteryo ng Santo Rosario, makikilala natin si Jesus. Kung si Maria una, naguguluhan siya. No? Naguguluhan siya. Pero nang sabihin ng anghel kung sino itong isisilang, nagkaroon na siya ng info tungkol sa batang kanyang isisilang. Tayo po, mga kapatid, tignan natin ang rosaryo. Kung alam po natin lahat ng mga misteryo, makikilala natin kung sino si Jesus. Mula sa misteryo ng tuwa, misteryo ng liwanag, misteryo sa hapis, at ang pinakahuli, ang misteryo ng luwalhati. Kung pagsasama-samahin mo yon mula una hanggang sa ikalimang misteryo ng luwalhati, makikilala natin kung sino si Jesus. Kaya ang pagrorosaryo, hindi lang kay Maria. No?
Hindi lang tungkol sa Kanya, kundi tungkol sa ating Panginoong Hesukristo. Kapag pinagninilayan natin ang 20 mysteries, makikilala natin kung sino ang ating Panginoong Hesukristo. Mula sa pagbisita ng anghel hanggang sa pagkareyna ng mahal na Birheng Maria. Parang yun po ang ating mini Bible. Kaya minsan po, kapag naririnig natin sa iba nating mga kapatid, ba't nyo dinarasal ang rosaryo? Wala naman yan sa Biblia. Nagkakamali sila. Ito yung mini Bible natin. Ito yung buhay ni Kristo. Kahit yung mga dasal doon. No? Kahit yung mga dasal doon, yung Ama namin, Aba, Ginoong Maria, yung mga misteryo, yung sumasampalataya, nasa Biblia. Kaya hindi pwedeng sabihin, wala sa banal na kasulatan ang mapagrorosaryo. Dahil ito ang ating parang mini Bible na kung saan makikilala natin kung sino ang ating Panginoong Hesukristo. Lahat po siguro tayo nagro-rosaryo, no? At pinagninilayan ang mga misteryong ito. Ang mga misteryo ng Santo Rosario, kung iuugnay natin ito sa ating buhay, ganyan din po. No? Isinilang tayo, dumaan tayo sa iba't ibang klaseng sitwasyon, pero hindi natin alam kung darating tayo sa kaluwalhatian ng Diyos. Pero ito yung guide natin. No? Ito yung guide natin. O yung kakatamong tuntunan. Lawin tayo in Vienna ng ginutamong Yesu Kristo. Baluan tayo in Vienna ng ginutamong Yesu Kristo. Manibat king pangabayit hanggana anyang ibiene ing Espiritu Santo ke katamo. Hanggana king Birhen Maria. Kaya po, mga kapatid, ngayong buwan ng Santo Rosario at ngayong kapistahan ng mahal na Birheng Maria, sana pagnilayan natin ang mga misteryo ng Santo Rosario upang mas lalo nating makilala si Jesus at upang mas lalo nating tahakin ang kanyang daan na tinahak. Sa pagro-rosaryo po, sana hindi lang tayo nagdarasal, no? Minsan kasi para tayong mga hinahabol ng aso, nagmamadali para kaagad matapos. Ngayon pong First Friday, tignan natin ang banal na puso ng ating Panginoong Hesukristo. Banal na puso. Bakit banal? Kasi sa lahat ng mga ginawa o ginagawa ng ating Panginoong Hesukristo, nandiyan ang kanyang puso. Sa pagtulong sa mga nangangailangan, sa pagtulong sa mga may sakit, sa mga inaalipin ng masasamang espiritu, sa mga nangangailangan, sa mga gustong mayroong malaman pa tungkol sa kaharian ng Diyos, nandiyan ang kanyang puso. Ibinibigay ni Kristo ang kanyang kalooban, puso sa lahat ng kanyang mga ginagawa. Kaya po, sa pagro-rosaryo, sana bigyan din natin ang puso. Hindi lang para matapos kaagad yung mga misteryo, o kaya kapag hindi ka makatulog, yun yung gawin mong pampatulog, hindi ka noon. No? Kundi kapag nagro-rosaryo ka, kapag pinagninilayan mo ang misteryo ng Santo Rosario, ilagay mo ang iyong kalooban upang sa pagninilay sa naging buhay ni Kristo sa pamamagitan ng mga misteryo ng Santo Rosario, mas lalo natin siyang makilala at mas lalong lumalim ang ating pananampalataya sa Kanya. Kaya mga kapatid, tayo'y magrosaryo. Hindi lang sana nagro-rosaryo, kundi magrosaryo tayo na mayroong puso. Amen.
Kinong Jesus, ing kapansin-pansin dili, king birhen ay indumo, ya ing kayang kasalpantayanan, uling meniwalaya, te gulaling ng lubos, ing kayang sarili keka, king pamiisip, amano at dapat. Karing balang kayadwanan, nga tamo pong manalangin, Ginoo ituro mo keng masal kalupa ng Maria. Ginoo, ituro mo keng masal, kalupa ng Maria. Ginong Jesus, king kekang ebanghelyo, panagkat mo ing kasalpantayanan, ititinggap mi, king binyag, dapot alos maragul. Idake mo kaya sana, king matatag ng kasalpantayanan, ning banal mong Indo, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ituro mo keng masal, kalupa ng Maria. Ginoo, binamong pagmumulalan, ing kasalpantayanan ning Indo mo, inya awsan miyang indumi mo naman. Ibiya mo sana ing lugod mitagulaling king kekaming sarili keka. Anti mo ing depatana, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ituro mo keng masal, kalupa ng Maria. Ginong Jesus, ibiya mo sana kaya kami ing tetagan tuki karing bakas ng Indo mo, ating tiwala karing mamuntukan ning espiritual. Ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, ituro mo keng masal, kalupa ng Maria. Ginong Jesus, ibiya mo sana kaya kami, antimonong makananuming binye kang Maria, at karing minunang Kristiyano, ing katapatan, king pamakirake, king metong atinape, at metong akalis. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, ituro mo keng masal, kalupa ng Maria. Ngeni adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Kinong Jesus, ing Birhen Maria, binyena, ing kayang sarili, ating sablang at tsukaya, ban asuywana ka, king mayampat a katapatan. Ipagkalubo ing grasyang maniwala keka, anti mo ing depatana, banapagsilbiyanda ka at ding paraming tao, anti mo ing kewana kekaban ning biyena. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alang-angga. Amen. Manalangin kayo, kapatid, baning kanako at kaya kayong daon, maging katanggap-tanggap la, arapaning Diyos, sipang mayupayang totoo. Tanggapan na saning Ginoo, iting daon karing gamat mo.
King ikapurit kaligay ning kayang lagyo, king kaya katami kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, sa upan mo kesang matampang makapidawon kareting ayin ay ampang mi, at makapigunam karing banal a misteryo ning kabubugtungan mong anak, baking mga intulid numabang king penga kunamuring Kristong Genome. Amen. Ingin mo manatiliya kaya kayo, At kaya ka timurin. yat nayo ring pusoyo. Makayat nano king Gino. Pasalamatan tayo, inginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati, at numan ka rin o ipa, Diyos king ngalanganga at lubos mayupaya, kabang parangalan miya, ingwa na Birhen Maria, mapalad yang dili, karing sablang babay, ing mala Birhen, ake kang piniling maging indu, ning bugtong mong anak, king kayupayan, ning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria, meging tuneneng indu, ning kekang anak, abeit na, antimong sala, ning meto yato. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel karin banwa, daralit mihing kekang ligaya, lain makyabe alang tuknang babiye kapurian keka, at ngamingang kakanta. Katas-katasan, nuan daratan, tinlagyo, minggino, nuan daratan, tinlagyo. Tunay kapin banal o ipa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo, bahan para kay kami, maging katawan at daya nala, ning ginuming Yesu Kristo. Bayami dawon kusang loob king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat yakeka, pirasunet binyene karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan iti ikongan at kananye. Iti ang kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan kinwaning kalis. Pasibayang pepasalamat keka. At binyeneng kalis karing kayang disipulo at ngana. Tanggapan iti ikongan minumko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banket ami patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti king kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Inyang ngeni kaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebie ning anak mo. Daraon mi yake ka iting tinape ning bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaka darapan mo, at sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamwa mo, king ikamingan sanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me, ohi pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato, baan mi ganapya, king lugod. Muna kambening ke kaming Papa i Francisco, ning ke kaming Arsobispo i Florentino, pasyano ke kaming Arsobispo emerito, ding sablang pari, diakono at magpari, ating mabilog mong balayan ay natbus ning kekang anak. Karakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayang o nabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, pankayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, inginduning Santissimo Rosario. San Jose, ingkayang banal at malugod ay esposo, ringnuan ay apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, puryandakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipangmayupayang tuto, kagum ning Espiritu Santo, pupurianda ka at parangalan, manggaman king alanganga. King mit mong kapanaligan at lugod king ipa, idalit tayang ining amanong tiro na kekatama ning Ginoo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Banking kasawpaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan,
kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong ke kaming talapang abos. Ikain ko, Yorya, ating kayupayan, ating ligaya mangkaman, king alanangka. O ginuming Yesu Kristo, sinabi karing kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Hemos sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawal mo ing kasalpantayanan ning kay kang iglesia, at pamayapan may ang pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaan ing ginumanatili sa kapilanman kay kayo. At kaya kang timurin. Ang panganan niyang kapayapaan ing metong at metong. Kapayapan po kay kayo man. Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning iato, no alaring mayayawos king apunan ning kordero. Ginoo, ang matangpang tanggap kaya ka. Dapat ikas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ding espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsyuka king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka, maigit king sablang bagi. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapat, paulina ning pinandit, era ka tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakawulanda ka, wala mo wari at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko kaya ka. Mo sana paing tulot kapilanman, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
Lukluk tapo sagli para king dita kakapabalwan. Dakal pong salamat king lugod at suporta yung kaya katamog strain. Ngayon po mumuna ng biyernes ng bulan at intapong second collection. Den pong ali kung tamo magamit la para king kalinisan at maintenance na po ng kaya katamong strain. Ing maya pabalita, the official publication of the Archdiocese of San Fernando, available na po keng kaya katamong religious store for the month of October. At chula po, yeni ding keng parokyana ng Birhen de Lourdes Paris, karin king Candaba, king pamanimuna na po ng karelang PPC Coordinator, ang timurin po yung pamanantabi na ng karelang pari, Reverendo Padre Romer Tubo, para po mamisalilang ticket kaya katam. Wow. Narito po kami uli para humingi po ng tulong. Na po? Sana po magbigay kayo ng tulong ng may puso. No? Meron po kaming binebentang ticket. Kasama ko po yung mga Parish Pastoral Council at Parish Finance Council po ng parokya namin doon sa Talang Candaba. Malapit na po kami sa Bulacan, sa Baliwag. Kaya kami po doon ay mga Katagalugan na. At ang price po ng ticket ay tigwa 100 per ticket. First prize po ay 50,000, second prize 25,000, third prize 15,000. Then mayroon pong 10 consolation prizes, tigwa 1,000 po. At ang proceeds po ng raffle tickets na ito ay gagamitin po namin para sa pagsasaayos po ng aming parish hall, ng aming parish office, kasama na po yung kumbento. Dahil next year po, ipagdiriwang namin ang aming ika-40 anibersaryo ng pagkaparokya ng Birhen de Lourdes Parish. Sana po matulungan niyo po kami at ang Diyos, siya na po ang bahalang gumandi sa kabutihan po ninyo na ipagkakaloob. Maraming salamat po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, king kapamilatan iting banal ay Eucharistia, kay ba't mi pang gimpanan, papasyag mi ing kamatayan at pangasoblinang mebye Kristong anak mo. Ipagkaloob mong makapakiagum kami, king kayang pamaylasa, baking makapakirake, king kayang tula at ligaya, king biye alang angga. Itingan po adwan mi, king kapamilatanang Kristong Kenomi. Amen. Amen. Panalangin po para king pamamendisyon, para karing masakit at karen pong rosaryo o imahe ake kayo pong darala. Manalangin tamo, o malugod ay apong mamakalulu, pisyag mo kambening banal a krus, ingalang kupas alugod mo, king balen ay iniwi mo. Pakiramdaman niyo po, ding paniga po, at panalangin ding balang metong ke kami. Ding magmasusi, king Aldon, ing karelang kebaitan, king karelang anibersaryo, king kasal, maglakbe, king aliwang lugar, ding magbar o board exam, ding masakit at miki kapanamdaman. Ipagkalubyo po, ing kayadwanan alalapit ding maniga po kaya kayo, at tanggapan dangmit mong kapasalamatan, ing kalam na ating utang halub, ababalikan kaya kayo. Bendisyonan mula naman ding imahin, rosaryo, kandila, laro, akarelang darala, bansesen ing lugudda kaya kayo. Kapamilataning bendisyon iti, aga nakada sana ing pangako daking binyag na ikamu kabud ing karelang luguran at siwan anting Dios manggaman king alanganga. Amen. Birhen ning Lourdes, Panalangin mo kami. apong mamakalolo. Pakaluluan mo kami. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo,
at kaya kaante mo rin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa may payang tutu, ingipa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umena kayo king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos. Benging Diyos po, kaya kayongan.